မင်္ဂလာပါကျွန်တော်ဒီတစ်ခါမှာတော့နေရူကသမီးစီကိုရေးတဲ့စာတွေကိုစူးစီးပြီးတော့ထုတ်ဝေထားတဲ့ Letters from a Father to His Daughter ဆိုတဲ့စာအုပ်ထဲကနောက်ထပ်စာတစ်စောင်ပေါ့နော်ဒီ chapter အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်နောက်ထပ် chapter တစ်ခုဖြစ်တဲ့ The Patriarch How He Began ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုကြည့်ကြည့်ရအောင်ဒီဥစ္စာကတော့ဒါ chapter 16ပေါ့sorry chapter 15ပေါ့နော်အဲ့ဒီအကြောင်းလေးကြည့်ကြမယ်ပထမစာကြောင်းလေးစဖတ်ရအောင်I'm afraid my letters are getting a little complicated. Or I'm afraid ဒါအားတော့နာပါတယ်ပေါ့နော်ဒီနေရာမှာ afraid ကကြောက်တာပြောတာမဟုတ်ဘူး I'm afraid my letters are getting a little complicated. Complicated ဆိုတာရှုပ်ထွေးရပါအဲ့တော့အဖေရဲ့စာတွေကနည်းနည်းရှုပ်ထွေးလာတာအားနာပါတယ် But the life we see around us is itself very complicated. But ဒါပေမဲ့ဒီစာတွေရှုပ်ထွေးလာပဲပေါ့နော် The life we see around us တို့ရဲ့ဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာမြင်နေရတဲ့ဘဝဆိုတာက is it's a very complicated သူကိုယ်တိုင်ကသိပြီးတော့ရှုပ်ထွေးပါတယ် In the old days it was much simpler but we are now considering the time when complications first began or in the old days ဟိုရှေးပိုင်းခေတ်တွေတုန်းကပေါ့နော်ရှေးဟောင်းခေတ်တွေတုန်းကIt was much simpler ဒါကအများကြီးပို့ပြီးတော့ယူရှင်းပါတယ်နော်ဘဝအများကြီးယူရှင်းပါတယ် but we are now considering the time တို့ကအခုခေတ်အကြောင်းကိုစဉ်းစားနေတာအချိန်အကြောင်းကိုစဉ်းစားနေတာပေါ့ဘလို့ခေတ်လဲ when complications first begin ဒီရှုပ်ထွေးမှုတွေစတင်ပြီးတော့ဖြစ်လာတဲ့ခေတ်အကြောင်းကိုတို့အခုစဉ်းစားနေရပါတဲ့ If we follow up our inquiry slowly and trying to understand the changes in life and society as they came in, we shall find it easier to understand many things today. If we follow up our inquiry slowly, follow up ဆိုတာလိုက်တာပေါ့ inquiry ဆိုတာစုံစမ်းမှုပါif we follow up our inquiry slowly ဆိုရင်တို့ရဲ့စုံစမ်းမှုကိုเนาะတဖြည်းဖြည်းလိုက်လာမယ်ဆိုရင်အဲ့လိုလိုက်လာပြီးတော့ and trying to understand the changes in life and society as they came in or trying to understand နားလည်ဖို့ကြိုးစားမယ်ဆိုရင်ပေါ့ဘာလို့နားလည်ဖို့ကြိုးစားမှာလဲ the changes in life and society အဲ့တော့ဘဝတွေဒီလူအတိုင်းဝိုင်းတွေမှာပြောင်းလဲမှုတွေပေါ့ as they came in ဆိုသူတို့ဝင်ရောက်လာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီပြောင်းလဲမှုတွေကိုနားလည်ဖို့ကြိုးစားမယ်ဆိုရင် we shall find it easier to understand many things today အဲ့တော့ we shall find တို့တွေ့ပါလိမ့်မယ် we shall find it easier to understand နားလည်ဖို့ပိုလွယ်လာတာကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်ဘာတွေကိုလဲဆိုတော့ many things today ဒီနေ့ခေတ်ဒီကိစ္စတွေများစွာကိုနားလည်ဖို့ပိုလွယ်လာတာကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ် and if we do not try to do so we shall never be able to understand all this is happening around us all that is happening around us and if we do not try to do so အဲ့လိုလုပ်ဖို့မကြိုးစားဘူးဆိုရင်နော်ဆိုလိုတာကတို့ရဲ့စုံစမ်းမှုတွေကိုလိုက်သွားပြီးတော့နော်အဲ့ပြောင်းလဲမှုတွေအကြောင်းနားလည်ဖို့မကြိုးစားဘူးဆိုရင် we shall never be able to understand တို့တွေကဘယ်တော့မှနားလည်မှာမဟုတ်တော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ all that is happening around us တို့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာဖြစ်နေတဲ့အရာတွေအားလုံးကိုတို့တွေကဘယ်တော့မှနားလည်နိုင်မှာမဟုတ်ပါဘူး we should be like children lost in a dark forest we should be like children ဆိုတို့တွေကကလေးတွေနဲ့တူနေလိမ့်မယ်ဘယ်လိုကလေးလဲဆိုတော့ lost in a dark forest ဒီမောင်မဲတဲ့တတိုးကြီးထဲမှာเนาะလမ်းပြောင်းနေတဲ့ကလေးတွေနဲ့တူပါလိမ့်မယ် It is for this reason that I'm trying to take you right back to the edge of the forest so that we may be able to find a way through it. It is for this reason ဒီအကြောင်းကြောင့်မလို့ that I'm trying to take you right back to the edge of the forest အဖေကเนาะသမီးကိုဒီတတော်ရဲ့အဆက်စီကိုပြန်ခေါ်လာနိုင်ဖို့ကြိုးစားနေတာဘာဖြစ်စီဖို့အတွက်လဲဆိုတော့ so that we may be able to find a way through it ဒီတတော်ကိုဖြစ်သွားနိုင်တဲ့เนาะလမ်းကိုရှာနိုင်စီဖို့အတွက်အဲ့ဒီတတော်ရဲ့အဆက်ကိုပြန်ခေါ်လာဖို့အဖေကြိုးစားနေရပါတဲ့ You will remember that you asked me in Missouri about kings and what they were and why they became kings You will remember that me မှတ်မိလိမ့်မယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ that you asked me in Missouri about kings ဒီ Missouri မှာရှိတော့ဆိုရင်တမီးကဘယင်းဒီအကြောင်းကိုနော်အဖေကိုမိခဲ့တာကိုတမီးမှတ်မိပါလိမ့်မယ် Okay ဘယင်းဒီအကြောင်းရင် and what they were တ
သူတို့ကဘာဆိုတာ and why they became kings သူတို့တွေဘာကြောင့်ဘုရင်ဖြစ်လာတယ်လဲဆိုတာပေါ့နော်အဲ့ဒီအကြောင်းတွေကိုတမီမေးခဲ့တာကိုမှတ်မိလိမ့်မယ် We are now going to have a little peep in those far off days when kings began. We are now going to have a little peep in those far off days. Okay, အဖေတို့ကအဲ့ဒီဝေးကွာတဲ့နေ့ရက်ဒီအကြောင်းနော်ဟိုပြီးခဲ့တဲ့ခေတ်ဒီအကြောင်းကိုဒီစိတ်တစ်စောင်းပြန်ပြီးတော့ကြည့်ကြရအောင် peep ဆိုတာချောင်းကြည့်တာပေါ့ဒီစိတ်တစ်စောင်းကြည့်တာပေါ့ပြန်ကြည့်ကြအောင်ဘယ်အချိန်နဲ့ဆိုတော့ when kings began ဘုရင်တွေစတင်လာတဲ့နော်ဘုရင်တွေစဖြစ်လာတဲ့အဲ့ဒီဝေးကွာလာတဲ့နေ့ရက်ဒီအကြောင်းကိုဒီစိတ်တစ်စောင်းလေးကြည့်ကြရအောင် They were not called kings to begin with. To begin with ဆိုတာအစတုန်းကတော့ပေါ့they were not called kings to begin with အစတုန်းကတော့သူတို့ကိုဘုရင်လို့မခေါ်ဘူး But if we try to find out something about them, we shall know the origin of kings. But ဒါပေမဲ့အဲ့လိုဘုရင်လို့မခေါ်ပဲမျိုးပေါ့နော် If we find out something about them သူတို့အကြောင်းတစ်ခုခုကိုတို့ကရှာတွေ့ဖို့ကြိုးစားမယ်ဆိုရင် we shall know ဆိုတော့သိလိမ့်မယ်ဘာလို့သိမလဲဆိုတော့ the origin of kings ဘုရင်ရဲ့အစကိုတို့သိပါလိမ့်မယ် I have told you already about the formation of tribes. I have told you already အဖေသမီးကိုပြောထားနှင်ပြီးပြီဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ about the formation of tribes ဒီလူမျိုးနွယ်စုတွေဖြစ်ပေါ်လာပုံအကြောင်းကိုအဖေသမီးကိုပြောခဲ့ပြီးပြီ When agriculture came, there was some division of work or labor. It became necessary for some people in the tribe to organize the work. When agriculture came, စိုက်ပျိုးရေးရောက်လာတဲ့အခါမှာအဲ့လိုစိုက်ပျိုးရောက်လာပြီးတော့ and there was some division of work or labor ဒီလောက်အားခွဲဝေမှုတွေရှိလာတဲ့အခါမှာအခြေအနေတစ်ခုပြောထားရနော်စိုက်ပျိုးရေးရောက်လာပြီးတော့လောက်အားခွဲဝေမှုတွေရှိလာတဲ့အခါမှာ It became necessary for some people in the tribe ဒီလူမျိုးနယ်စုမှာရှိတဲ့တချို့လူတွေလိုအပ်လာတယ်ဘာလို့ဖို့လဲ to organize the work အလုပ်ကိုစီစဉ်ဖို့အတွက်လိုအပ်လာ Even before this, the tribes wanted someone to lead them to battle against the tribe. Even before this, အဲ့ဒါမတိုင်ခင်အချိန်မှာတော့မှဆိုလိုတာကအဲ့လိုမျိုးစိုက်ပျိုးရေးမတိုင်ခင်အချိန်မှာတော့မှပေါ့ The tribes wanted some people to lead them. ဒီလူမျိုးနယ်စုကသူတို့ကိုဥဆောင်မှုအတွက်တစုံတစ်ယောက်ကိုလိုချင်ခဲ့ဘာလို့ကိုဥဆောင်ရမှာလဲ to battle against another tribe တခြားမျိုးနယ်စုတစ်စုနဲ့နော်ဒီရင်ဆိုင်တိုက်ပွဲတွေမှာသူတို့ကိုဥဆောင်ဖို့အတွက်တစုံတစ်ယောက်ကိုလိုချင်ခဲ့ Okay ဒါဆိုရင်ခေါင်းဆောင်ပြီးတော့တိုက်ရမှာပေါ့ The leader was usually the oldest man in the group. The leader ဆိုတာခေါင်းဆောင်နော်တစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်တိုက်တဲ့အခါမှာခေါင်းဆောင်က was usually the oldest man in the group ဒီအုပ်စုမှာအသက်အကြီးဆုံးလူဖြစ်လေရှိပါ He was called, or rather we call him now, the Patriarch. He was called to a call, or rather we call him now. Now, you know, I'm calling it who called that about to a call, but we call it the Patriarch. Munezu gone on look cover. Patriarch look cover. English, the Patriarch means the male head of a family or community. Midazu Damamu Munezu Usone, Yao Chao, Patriarch look cover. As the oldest, he was supposed to be the most experienced and to have most knowledge. As the oldest, he was supposed to be the most experienced. And to have most knowledge. This patriarch was not very different from the other members of the tribe. This patriarch, the Lumuzu Kansuraga, was not very different from the other members of the tribe. The Lumunu Zuye, the Cha Duri never, not the Cha upper within the bit of Maquachalabao. Type word who could die at Hamuma than in the Kong Biara, and the Gedigator, Poma times when I do a may like Sabuelo, the Lumuli Veluya, Tibio Quachalam hope. At all, the patriarch Aloloya Bongong Piome. He worked with others, and all the food that was produced was divided between all the members of the tribe. He worked with the others, the Chadurine, Alolote, Dulebelotevo, and all the food that was produced.
the treshi lare asa tauti alongale was divided between all the members of the tribe. The lumuna zuya pwawini aloma kweya. Everything belonged to the tribe. Everything sa ayaran no yare usaka belonged to the tribe so the lumuna zuya paimare. A colony zumaro jubo. It was not like we have now, each person having a separate house and many other things. It was not like we have now. Eraga akutu shira nero metu. Akuzen below shidele. Each person having his separate house. Lu Tiao Siga, not to ye Dija A Shide and many percent shide and many other things the Tayari Maza Shida Hushia. A genora element hobu, a yaringa, the Lumunazu Paimar. Whatever a man earned was divided up, etc. belonged to the tribe. Whatever a man earned, Lutia Yare Behamasu, Matagon Huyame, Sabuya, Sanzabari, Dinani Yame, Papeya, Arago was divided up. Quejan Papilolesra, etc. belonged to the tribe. Daga, the Lumunazuga, not the Alumo Paisanet to Jamano Pipai. Thousand Badua Queviara Lesro, who the Patriarch Queviamabo. The Patriarch or the organizer of the tribe did this dividing. The Patriarch, the Munazu Kaunamo, element or the organizer, Seasoneduga, no, the organizer of the tribes of the Munazu Seasoneduga did this dividing. Eri Quejamu, Loyama. Taga, Ejenonga looked at Kisao. But changes came in slowly. There were new kinds of work, specifically on account of agriculture, and the Patriarch had to spend most of his time in organizing and seeing that work was probably done by all the members of the tribe. But changes came in slowly. There were new kinds of work. Specifically on account of agriculture. On account of on account of on account of agriculture especially on account of agriculture to the point the Saipui Jamalo no a look at Musa Shila and the Patriarch Lumuzu Kaunanga, no, Munazu Kaunanga had to spend most of his time in organizing. Do ye a chain and Miazu, seizing ma Gosonia, not seizing beer and seeing that work was probably done by all the members of the tribe. The Lumunas we had a poor when the Yanibio, a logo, $10 or Lutala, Gibijo, no, do ye a chain you Gosonia. To Loyare Usara, Namushi, Pramatakua. Season B, Balu season B. Hello, season B. Kama. Any low to you, the child do the hour, the Ditali Congo Moli look the last or the Giam, that do yet look alive. And to Kuranga, 2 years I built a man for Chimiaro to marry look the lamb look like Giarame. Little by little, the Patriarch gave up doing the ordinary work or labor of the people. Little by little, the PEP never, no, the Patriarch. Eri Munazu Kaunonga gave up doing the ordinary work or labor of the people. The Lurie Tama Lobo ordinary work, Tamo labor, Eri Loa Aramu to the PV Yetana. Gave up means stop doing something, the cuckoo looked out yet now, gave up the Pivari. Tali to Maluyaro. Elo Maluyaro to Tamlo, he thus became quite different from the rest of the people. That's what Tadamlo. He thus became quite different. Tuga atoli quachala. But do not quatala the lesser from the rest of the people. The cha lurine atoli quachala. We see now another kind of division of work or labor. We see now the kupiru to yavi, power to the lesser, another kind of division of work or labor. A lobo no tau quajan and not a musa to ku to yavi. The Patriarch doing the organizing and ordering people about, and the other people working in the fields and handing and going to battle and obeying the orders of their leader, the Patriarch.
the patriarch doing the organizing and ordering people about အဲ့တော့မျိုးနွယ်စုခေါင်းဆောင်ကစီစဉ်ရမယ်ပြီးတော့လူတွေကိုအမိန့်ပေးရ and the other people working in the fields အဲ့တော့တခြားလူတွေကလေခွင်းတွေထဲမှာအလုပ်လုပ်တာတို့ and hunting အမဲလိုက်တာတို့ and going to battle တိုက်ပွဲကိုနော်ဝင်တိုက်ရတာတို့ and obeying the orders of their leader the patriarch သူတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင်ပေါ့နော်အဲ့မျိုးနွယ်စုခေါင်းဆောင်ရဲ့အမိန့်တွေကိုနာခံရတာတို့ဒါမျိုးလေးလုပ်လိုက်ရဒါဆိုရင်ဒါ division of work or labor နောက်ထပ်အမျိုးအစားတစ်ခုပေါ့ If there was a war or a fight between two tribes, the patriarch became even more powerful. For in wartime, it was not possible to fight well without a leader. If there was a war or a fight between two tribes, မျိုးနွယ်စုနှစ်စုကြားထဲမှာစစ်ပွဲပေါ့ဒါမှမဟုတ်တိုက်ခိုက်မှုဒါရှိလာခဲ့တဲ့အခါမှာ the patriarch became even more powerful. အဲ့ဒီမျိုးနွယ်စုခေါင်းဆောင်ကပို့ပြီးတော့မှစွမ်းအားကြီးလာပြီဘာဖြစ်လို့လဲ for in war time ဒီတိုက်ပွဲကာလမှာ it was not possible to fight well without a leader ခေါင်းဆောင်မရှိဘဲနဲ့ကောင်းကောင်းတိုက်ခိုက်နိုင်မှုဆိုတာကမဖြစ်နိုင်ပါဘူး so the patriarch became very powerful ဒါကြောင့်မလို့မျိုးနွယ်စုခေါင်းဆောင်ကအလွန်စွမ်းအားကြီးလာပါတယ် As the work of organizing increased, the patriarch could not do it all by himself. As the work of organizing increased, the season ရတဲ့အလုပ်တိုးလာတဲ့အခါမှာ the patriarch could not do it all by himself. အဲ့ဒီမျိုးနွယ်စုခေါင်းဆောင်ကသူတယောက်တည်းဒါတွေအားလုံးကိုသူမလုပ်နိုင်တော့မလုပ်နိုင်တဲ့အခါမှာဘာလုပ်ရတယ်လဲဆိုတော့ he chose other people to have him. သူ့ကိုကူညီဖို့အတွက်တခြားသူတွေကိုသူကရွေးချယ်ရနော်အဲ့လိုရွေးချယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ so we have many organizers but of course the patriarch was the chief. Oh, so ဒါကြောင့်မလို့ we have many organizers တို့ဒီမှာစီစဉ်တဲ့သူတွေအများကြီးရှိလာတယ် but of course ဟုတ်တာပေါ့ the patriarch was the chief ဒီမျိုးနွယ်စုခေါင်းဆောင်တော့ဒါအကြီးကျယ်ပဲ the tribe was then divided up into organizers and ordinary workers. The tribes အဲ့ဒီမျိုးနွယ်စုက was then divided up အဲ့နာမှာခွဲခြားလာတယ် into organizers and ordinary workers စီစဉ်တဲ့သူတွေတာမန်လူသမားတွေစသဖြင့်ခွဲခြားလာတယ်ခွဲခြားလာတဲ့အခါမှာ men were no longer more or less equal အဲ့တော့ဒီလူတွေကနော် more or less ဆိုအနေနဲ့များဆိုသလိုပေါ့အဲ့တော့အနေနဲ့များဆိုသလိုဒီညီတူမျှလို့ရှိတဲ့ဥစ္စာတွေမရတော့မတူတော့ဘူးနော် Some men who were the organizers had power over other men who were the ordinary workers. Some men တချို့လူတွေပေါ့ဘယ်လိုလူလဲဆိုတော့ who were the organizers ဒီ season နဲ့အဲ့ဒီတချို့လူတွေက had power over the other men တခြားသူတွေရဲ့အပေါ်မှာသူကဩဇာလွှမ်းမိုးမှုရှိလာတယ်အဲတခြားသူဆိုတာဘယ်သူလဲဆိုတော့ who were the ordinary workers တာမန်အလုပ်သမားတွေပေါ့သူတို့အပေါ်မှာဩဇာလွှမ်းမိုးမှုရှိလာပါတယ် We shall see how the patriarch developed in our next letter. We shall see ဆိုရင်အဖေတို့ကြည့်ကြမယ်ဘာကိုကြည့်မလဲဆိုတော့ how the patriarch developed in our next letter. Now စာမှာပေါ့နော်အဖေတို့ကြည့်ကြမယ်ဘာလဲဆိုရင်ဒီမျိုးနွယ်စုခေါင်းဆောင်တွေဘယ်လိုမျိုးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာတယ်လဲဆိုတာကိုအဖေတို့ကြည့်ကြမယ်ဒါဆိုရင်အခုပြောခဲ့တဲ့အကြောင်းကတော့ the patriarch how they begin မျိုးနွယ်စုခေါင်းဆောင်တွေဘယ်လိုစတင်လာတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်အဲ့ဒီအကြောင်းလေးကိုကြည့်ကြမယ်အခုကြည်ထားခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ patriarch တွေကနေပြီးတော့နောက်ထပ်တစ်ဆင့်တက်လာပြီးတော့ဘယင်တွေဖြစ်လာတဲ့အကြောင်းစသဖြင့်ပေါ့နော်ဒီဥစ္စာမျိုးတွေကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြပါမယ်ဒါဆိုရင်ဘုဒ္ဓတာအများကြီးရမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်